Welcome to Olivia Media. Wina wapanga ngozi pompa chipatredi. Kachitika ngozi. Basi wina wake amango si imi kakali mtu yake. Wina kubwira mwatalizea. Kuiza gari mtu. Kuponda ponda mposi. Kuponda mposi. Koma antwaja. Anatengedwa. Ndimi niwacho wakali mtu ucha. Kupita nao kuchipatala. Panopa mangida ndaulira aliwoka. Magadi ya nikulipi. Akufuna magazi. Magadi ya nikulipi. Kuchoka mandimbira. Reason why. Anya mugabwa chipano ndima 20,000 kachi. 20 kubili. 20 kubili. 40,000. Kwa mama antu acha kufuna jani. Afuna magazi. Ndi chipata chinakaka kuti chilipano. Siku izaka tantizigwa. Madogo tarafu. Kukala kwa antu. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and pafupifupi zaka zisanu 5 zapitazo ine ndidapita ku Chitipa kukaona mlatho kapena kuti bridge yomwe anthu ena ankadandaula kuti idawonongeka pa msewu omwe umalumikiza Chitipa boma kukafika ku Nthalire. Dzina la mlathowu Chendo, ndipo anthu ambiri amavutika kuwoloka. Koma posadziwa bwinobwino malowa pa njira ya ku Nthalire ndidakumana ndi munthu yemwe amawadziwa bwino malowo pakuti iyeyu amakhala dera la Konko, dzina lake Mumba. Iye adandifotokozera za mavuto a msewu wa Chitipa Nthalire ndipo ndidachezanso ndi anthu ochuluka pa nkhani ya msewuwu. Nkhani ya msewu kuona wekha zimene zimachitika msewu. Msewu si wabwino yayi. Timangoyendera chabe mafuta. Sinanga ndikwatu. Ndikwatu koma msewu ndiwoipa. Undi msewu mpaka Rumbi. Kafika Nyika. Pakapoka. Awe alira ntukulira. Tatu ya turombora. Ndaga. Tarifa bantu bajana. Awe mutovu ile twapera twaramba. ndakhala utase mwina uyanga yendeko awutaba ndupita ko kundi kunyumba tokera basi okudalusa kundi kunyumba kumene makhala ndi anthu akudeko apulumuka chifukwa chakuti ndipita kunyumba chifukwa choti ndikupita kunyumba. koma muna kapanda kuti sikumungwira pamene anthu abwezali pamene pakudikirira ndagona pakapoka tu ni magani zazo somwezo kuti kuti kumagana mungogona pamene abale anga kuti ali kumeneko ena aga yapo mutaba simukugona bwana nthawi ya mvula apa panaphulika madzi kuchoka pansi. Munthu ndiye ukachoka ku Nthalire popanda khasu suyenda. Ukafika apa kusekula kansewu kako kudusa ukadusa anzako sadusa soyenda. unda uwenda basi utenga khasu kuruka zapita pansewu ukapange msewu wako utapita pasogolopo aliyense amapanga msewu. ndeti manena zokuti tinaona chithunzi china manena kuti apate pa bridge apa ngati pa bridge ayi si pa bridge ndiyo ili kumbuyo ndiyo ili pasogolo koma apa pamavuta kudutsa panali matope kwambiri chabwino Louis Ngambi sure chabwino Louis Ngambi we hope kuti with the new government akwenza zinthu zimenezi kwambiri sewa Nthalire Wenya Konseko limende jisana nawo sewawo one week atatiti mina magari mono chimjomaliza kwa watu ndesali ngwe chimjomaliza imamva kuti Chitipa Nthalire msewake ndu ndi umene kublanta yako ndongo kuti mabwana amati kwa ndu Nthalire amawake inde amati kumwemo maembe ajimkwaona Nthalire Chitipa ya sawa ila wina ndaje sana ndugu siko lipa kuti kuchitipa Nthalire kwemwani waonda pochokapo ndidazindikira kuti mlatho udali bwinobwino koma msewu wawo nde udali mavuto enieni makamaka nthawi ya mvula. Apa ndidabwerera ku nyumba maganizo mwanga ndi kuganizira zopeza njira yokonzera msewu wa Chitipa Nthalire. Patatha masiku angapo ndidapita ku Malawi Roads Authority ku Lilongwe komwe ndidakaonana ndi akuluakulu akumeneko kukafufuza za msewu umenewu ndipo mpaka tidagwirizana zokonza malo ovutitsitsa kudutsa pa msewuwu. Iwo adatumiza mauthenga mwachangu ku maofesi yawo aku Northern Region kapena kuti chigawo chakumpoto kwa dziko lino. Ine ndilipompo kudikirira amwene.
Patatha mwezi umodzi ndidabwereranso ku Chitipa. Ulendowu ndidamutenga mzanga Mansu Karimu wa K Motors kuti akadzionere yekha za mavuto aku Chitipa nthalire. Pa ulendowu tidanyamulanso njinga ya moto ya nyuwani kukapereka kwa bambo Mumba, imwe pa nthawi ankayenda pansi kuzungulira midzi pafupifupi 23 kuthandiza ana osachepera zaka 5 pa nkhani ya zaumoyo, pokhala kuti iwo adali munthu yekhayo wa zachipatala ndi zaumoyo pa midzi yonse 23, ogwira ntchitonso mmodzi, ndipo chimathandiza ana osachepera zaka 5 basi, osati kuposera apo. Tsiku lomwe tidabweretsa njinga ya motoyi tidasemphana pang'onong'ono ndi gulu la amayi ena omwe amaperekeza nzawo yemwe adali woyembekezera ndipo amasowa thandizo, koma chipatalachi chidakanika kuthandiza mayiyo. Iwo adangomuwuza mayiyo koyenera kupita komwe ndi mtunda osachepera makilomita 40. Kwa omwe simdziwa mtunda otalika makilomita 40, mtunda umenewu ndi hafu ya mtunda ochoka ku Lilongwe kupita ku Dedza, kapena kuchoka ku Blantyre kumayandikira pafupifupi kufika ku Zalewa. Iwo adawuyamba wapansi, ndipo patapita kanthawi tidamvetsedwa kuti mzimayiyo wachitira panjira. Izi zidandimvetsa chisoni kwambiri. Komatu imvani ichi, patapita zaka pafupifupi 5 ine ndinali m'boma la Majinga tsopano. Boma la Majinga tsopano komwe ndimatsogolera ntchito yomanga mabloko awiri. Kumeneko ndaphunzirako komanso kulimbikitsika kuti anthu amapanga zinthu zazikulu pomwe mmodzi wa iwo wadzipereka kwa nthunthu kuwatsogolera pochita zomwe zimaoneka ngati nzosatheka. Ku Majinga ndamaliza kutsogolera anthu a mmudzi wa Wataka kumanga mabloko awiri omwe tayikamo maofesi omwe andi zipinda zitatu komanso chipinda chimodzi chophunziriramo, ngati pamodzi tamanga zipinda zisanu ndi chimodzi 6 zogwiritsira ntchito pa sukuluyi. Tsopano mukukumbukira kwanga pa zomwe ndidaziona ku Chitipa zaka 5 zapitazo, pompo ndidangoti ndikachoka kuno ndikupitanso ku Chitipa, ndipo mawu awa akwaniritsidwa lero. Amumba omwe ndidawaona zaka 5 zapitazo adali odzala ndi chimwemwe pondiona. Achinyamata, mafumu ndi makolo. Amumba ndi ine tidaonana zaka 5 zapitazo. Olo mwana wawo yemwe ndamuonanso zaka zapitazo wakula tsopano. Komatu ndisadabwere kuno ku Chitipa ndidadzera kaye ku nduna wa zaumoyo pa 16 July lidali lachitatu, kukasiya kalata yofotokoza mwatsatanetsatane zonse zomwe ndikufuna kutsogolera anthu aku Chitipa kumanga chipatala chawo. Ndipo mwayi ndidalandiranso uthenga wa palamya kuchoka kwa anduna omwe adatsimikiza kuti kalata yanga alandira ndipo andiyankha. Padakali pano ndikudikirirabe yankho lanu, koma ine ndi anthu aku Chitipa mkucheza kwathu tidagwirizana kunena kuti timange kachipatala kakang'ono koti kayambe kuthandiza anthu tikudikirira ndondomeko zonse za boma. Ena kali kuti kodi sizingatheke kuti ukukuli proposals zikuyenda kunso ziziyenda pacheboma imakonda kuti supportera zinthu komanso malingana ndi zisankho zimene tili nazozi sizingasokonezeke nakali konse. Ine kwa ine chikhupiro ndili nacho choti mumanga chifukwa choti
aje tinasiya kuti amumba timati na madingo chifukwa cha njinga iyi mukafusa kuti na madingo mamusiyo anthu amaloza olana achichepere chochi amangoloza kuti na madingo chifukwa chake anthu asangala kwambiri kumva zoti nuyo mukubwera pano ndipo sitikukayika kuti zimenezo zichitika tinacho chikhulupiriro choti chifukwa choti munapereka njinga kwa ndani kwa awo andi amfumu anenanso kale oyimirira asiwo akuti awa ndi bwino akhale ndi muzi kuti vinachendo tungakana nawo tumumbale kuti ena mwaife timadana kwambiri ndi amumba timanena zoti amazikonda kaya chani kwankhola zambirimbiri apa akhala mdaliso wa chendo amumba chifukwa izi zachitika chifukwa cha iwowo kupanda iwowo amumba zizikanachitika komanu mwapang'ono mwapempho latuliji kena kache tikalenga titayimika kena kache ukuti kudikirira kuti akamati yankaza zikuluzo zizibwera koma pena pachepa tikale tikuthandizika ndikunama anthu chifukwa tu mtsiku ili ndidamva nkhani yomvetsa chisoni yomwe idachitika masiku awiri ine ndisadafike. ndikumva chisoni awa anandikumbusa angakhale kuti nakubisani naziwa kuti mukhumbuka kunokonda luzapo anthu about 4 reason why inclusive of my twins kumwalira chifukwa chanji munthu kumumfusa mamuona alibeke nakalikosi kuti akuzunyamukira awanena za 25,000 koma yeyo panyumba pa iyeyo ali ndi dishi yake ija yokachitira kuchipatala anagula timsaluti ija tokachitira kuchipatala koma kufuna kuti anyamuke apite kucha kwakadikirira ndi ayenda bwanji alibe drama inayi basi mtakazimayo ukapelekera kitu pa trading penipeni anaja kumwalira pa trading penipeni. Wina wapanga ngozi pompa pa trading pachitika ngozi basi wina wake anangosi imika gari moto yake wina kubwira mwatalizera kuiza gari moto kuponda anthu onse kuponda anthu onse koma anthu aja anatengedwa ndi mwini wacho wa gari moto uja kupita nawo kuchipatala panopa mandida ndaulira aliwoka magadi alikulibe akufuna magadi alikulibe kuchaka mandimbira reason why anyamuka bwechi pano ndi ma 20,000 acha 20 kupita 20 kubwira 40,000 koma anthu acha kufuna jani afuna magazi ndi chipatala chinakakha kuti chili pano sibweza tatandizigwa madokotala de kukhala kwa anthu aja amwaliki anthu aja pali mwana wa under 5 azimayi atatu ndi amwaliki kuti chichitike ndi chani ndikungopempera kuti mulungu chonde utione chifundo anthu wakola akhale ndi moto asamwaliki reason why amwalira chifukwa chonena kuti ndife amphawi chipatala chili kutali ndi ife chinakakha kuti chili pafupi bweza nakathandiza mwachawo madokotala kuboma kuchamagwira dishi koma malife vambiri amachokera kuni chifukwa ndikunoko ndikumene kuli mavuto anaja ndinapondedwaja bisi panopa madripa kupangira nanga ife pano ife tinalekezera pomwepo before boma limakuuza kuti uli ndi malere kuzwira ichi oluma chiziwa kana naphunzira mklasi amakuuza kuti uzilekezera ine simisi ine si dokotala ine si clinic office ine si medical assistant koma ineyo basi wanga omwe uja HSA kuchoka pa HSA anditumiza kusukulu akuti mukhale community health assistant. Ine ndidawalonjeza kunena kuti kuyambira pa 1 September ndisamukira komweko kufikira titamaliza kumanga chipatala chathu chaching'ono tikatha apo tidikira mayankho aboma lathu kuti tiyambepo chipatala chachikulu kuposera pang'ono zipatala zijatima ma district hospital. Indetu chipatala chimene tikufuna kumanga uchitepa chikhala chachikulu zedi. Ntchito imeneyi ndidzayitsogolera kwa zaka zosachepera 3 kuchitepa. Khristu.
Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video.